Pamiarsa, Bantuan Presiden Produktif Usaha Mikro, BPUM, ayuta satak rupiah ring Kabupaten Badung sampun katerima olih dasaan tali pelaku UMKM. Dinas Koperasi, UKM, Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Badung nureksain dasaan tali UMKM sane miolihang inucap sampun lolos verifikasi. Kepala Dinas Koperasi, UKM, Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Badung, Made Widiana maosang, pelaku UMKM sane lolos pinaka pemohon ring warsa 2021 miwah saking pemohon ring warsa 2020 sane kaicen ring warsane mangkin. Akehnyane wenten 13 tali nanggu satak pelaku UMKM. Program BPUM rupa BLT UMKM puniki kaicen majeng 12 yuta nanggu 800 diri penerima sajebag Indonesia, antuk anggaran 15,36 triliun. Pencairan wantuan modal usaha majeng pelaku UMKM ring Badung kalaksanayang maundagan olih Bank BRI. Pemohon BPUM ring warsa 2021 ring bulan April wenten 2716 diri pemohon, bulan Mei 2142 diri pemohon, bulan Juni 2326 diri pemohon, miwah bulan Juli 1079 diri pemohon. Dadosnyane kawentenan pemohon ring warsa 2021 kantos bulan Juli wenten 8063 diri pemohon. Tur malih 4737 diri pemohon rauh saking pemohon ring warsane lintang sane wau polih ring warsane mangkin. Pendaftaran antuk prasida molihang wantuan UMKM puniki kantun nglantur, nanging durung kauningin galah jantennyane. Pet prade krama jagi arsa madaftar sida kalaksanayang ring desa utawi kelurahan soang-soang. Calon penerima BLT UMKM taler mangdane nyangkepin makatah prasarat sakadi mastatus WNI, madue nomor induk kependudukan NIK, madue usaha mikro, nenten angga ASN, TNI, Polri miwah pegawai BUMN, BUMD, tur maning nenten kantun nrima kredit utawi pembiayaan perbankan saha KUR. Asapunika taler majeng pelaku usaha mikro sane madue KTP saha domisili usahaipun mabinayan, sida nyangkepin antuk piranti surat keterangan usaha, SKU. Indik NIB, nomor induk berusaha, sida ngruruh ring kantor camat soang-soang, santukan ring kantor camat sampun kasiagayang genah pelayanan UMKM antuk makta KTP miwah alamat email. Kementerian Koperasi taler pacang nglaksanayang panureksan kelayakan kasarengin Kementerian Keuangan miwah Otoritas Jasa Keuangan, OJK. Yening pelaku UMKM kajantenang patut nrima, janten BPUM langsung sida katransfer ka rekening penerima wantuan. Parwata Bali Post nguningayang.